Hola, ¿cómo están? Pues aquí estoy aprendiendo a usar este ruteador, esta máquina CNC para madera. Ya llevo por fin el primer tallado. Estoy haciendo un modelo en 3D de un barco pirata. Estoy utilizando este programa que se llama Easel CNC o Caballete. Pero pues también empecé con uno que se llamaba lámpara, candle, no, vela. Y pues el que viene por defecto, que es el UGS. Pues sí, aparentemente este es el barco que estoy haciendo. Aparentemente es nomás poner la madera, sujetarla a la broca y para adelante. Pues no. Yo aquí lo que estuve batallando muchísimo, es porque la broca se me enterraba en la madera y se traspasaba hasta abajo, perforaba. No me respetaba la profundidad de la madera. Aquí, de esta parte del diseño, primero viene a quitar la mayor parte de la madera con una broca de desbaste y después ponerle una broca más fina para hacer el detallado. Voy a levantar el cabezal, yo le llamo el cabezal, para poder cambiar la broca. Lo que es súper importante es tener un punto de inicio para decirle a la máquina que aquí es donde empieza mi madera, donde yo quiero hacer el trabajo. Ese se llama el punto cero, en coordenadas X e Y. Estos son los ejes. Y este pues es el eje Z. Entonces ya tengo como, no sé, 2 años con esta máquina. Pero la verdad, la usé las primeras veces y me desesperé y pues ya la dejé. La arrumbé. Y me compré mis láseres. El láser, pues sí, creo que ya lo domino. Y me volvió a entrar pues las ganas de utilizar este CNC. Hay varios tipos de brocas. Las brocas, no sé, de desbaste, que cortan para arriba, otras cortan para abajo. Hay cónicas. Y por lo que yo nunca sabía, y aunque consulté muchos tutoriales de YouTube, es de que es importantísima la broca que le vas a poner. Yo nomás compré brocas así, las que aconsejaba, ¿no? Dice el que hizo este diseño, dice, no, pues ponle una broca de 1/4 de pulgada, pero no te dijo que era cónica. Yo sabía que había muchos tipos de brocas. Bueno, yo lo estoy compartiendo porque pues estoy aprendiendo. Hay mucha gente pues que ya es buenísima para todo esto, ¿no? Pero tuvo que empezar por algún lado. Vamos a sacar la broca. Esta es una broca de punta de bola de 1/4 de pulgada. Ahora le voy a poner una punta de 1/8, punta de bola de 1/8, pero con el eje de 1/4 de pulgada, que es este. Para hacer el desbaste del detalle. Yo sé que hubiera pues, empezado a grabar cuando empecé a hacer el diseño, pero pues como no sabía lo que estaba haciendo, me salía todo mal. Por eso no lo hice así. Ahora voy a poner esta broca. Es importante que la ponga a una distancia correcta. Yo la distancia a la que la estoy poniendo es... Aquí tengo un tornillito de banco. Donde empieza lo azul, es hasta ahí. Como todo está muy nuevo, otro poquito más.
Ahí así. Aquí en esta parte donde empieza lo azul y lo cromado, ahí esa es donde la pongo. Ahí está. Es como está todo nuevo. Esta broca la acabo de comprar porque la verdad rompí muchísimas brocas porque le metía brocas de otros tamaños. Pues en YouTube te explican ahí todo, ya le así, ya le asado, pero hasta que no empieces a hacerlo, no aprendes. Entonces aquí es importante alinear la broca con el puntito que marqué con la otra broca para que quede exactamente en las coordenadas y haga el tallado donde debe de ser, pues si no va a salir movido, ¿no? Entonces ahorita es poner la broca. Antes de empezar con los parámetros, voy a asegurarme de que esa broca baje exactamente en el puntito, utilizando este control. Ahí le di para arriba, pero ya está hasta arriba. Voy a dar para abajo. Cada vez que le presiono aquí bajo 1 milímetro. Ahí está casi. Voy a mover en el eje X. Entonces según yo ahí está bien. Ya está al centro de la broca con el puntito. Un poquito para atrás. El eje Y. Ahí está. Me parece que ahí está. Sí, ahí está. Ok. Ahora vamos a los parámetros de corte. Bueno, aquí estoy utilizando una broca para el terminado. Es de 1/8 de pulgada con punta de bola. Ya el programa ya trae todas las medidas de la broca. Y ya me falta por decirle cuáles son los parámetros. Quiero que corte a una velocidad de 2000 milímetros por minuto. Aunque luego yo le puedo reducir la velocidad ya cuando está cortando. Eso no lo sabía hasta ahora. Este plunge rate es a qué velocidad sube y baja la broca cuando se mueve a otro punto de la madera para hacer el corte. Entonces, a qué velocidad va a bajar a resumir el trabajo. El step over es que la broca tiene un diámetro. Entonces el primer corte lo hace de este grueso. Si yo le pongo que haga un step over del 30%, se va a encimar un 30% de la broca. Y va a ser el otro corte. Y así va desbastando. Si yo cambio este step over y lo pongo menor, ahorita me dice aquí que se va a tardar de 4 a 5 horas. Si yo le pongo aquí que el step over es de 12%, se va a tardar de 10 a 14 horas. Entonces, eso es muchísimo tiempo. Me voy a regresar y le voy a poner aquí que se tarde que haga un step over del 30%. La bronca lo aguanta. Entre mayor sea el step over que va a cortar la broca, hasta en un 100%, un 30% sería pues aquí, ¿no? Entonces, entre más grande va a llevar más material y se va a tardar menos. Pero también la broca va a recibir mayor carga de trabajo. Yo voy a dejar en un 30% para que se tarde de 4 a 5 horas. Eso yo lo puedo ir ajustando más adelante. Entonces aquí en Code Settings. Ok. Ahora le voy a poner aquí carvear. Dice que sujetes bien el material está sujeto. Aquí voy a tomar. Ahorita no puedo utilizar el sensor de altura porque la broca es muy larga. Entonces el sensor de altura pues no cabe. Aunque yo la retracte todo para arriba, no cabe. Esta es una broca de tamaño normal y esta es una broca de las que estoy utilizando. Entonces sí, la diferencia es la altura del sensor. Bueno, mendigas brocas están carísimas.
Entonces aquí le voy a decir que es el pase de acabado, finishing pass, continuar. Ahora cómo voy a poner la altura de la broca a 0 en comparación con la madera, con mi equipo de trabajo. Lo voy a hacer que es manual y voy a tomar el grosor de 2 papelitos, que es la tolerancia que le voy a dar. Entonces aquí voy a empezar a bajar 1 milímetro. ¡Ay! Ahí ya se atoró mucho la broca, ¿no? Entonces me voy para arriba 1 milímetro otra vez. Está suelta totalmente. Voy a bajar en incrementos de 0.1 hasta que me raspe la superficie del papel y esté apretadito. Aquí está atorado. Lo puedo jalar, pero todavía se atora. Voy a decir 3. Aquí siento que raspa muy ligeramente. Aquí raspa un poquito más. Y aquí ya raspa lo suficiente. Ya me hace bastante fricción. A ver si le pongo otro puntito en 0.01 de milímetro. Aquí. Este es el punto perfecto. Donde no lo aprisiona, pero hay fricción. Ok, estos son mis 2 papelitos de grosor. Y ahora sí, finalmente a carvear, a tallar. Ahora sí la voy a mandar a tallar. Entonces le voy a decir que use esta nueva posición de referencia X0, Y0 y Z0. Cuando termine de hacer el carveado, voy a subir unas fotos para que veamos el resultado. Bueno, pues muchas gracias por acompañarme. Levantar la broca a una altura segura para que se mueva. Encenderla. Y a trabajar. Carvear o tallar. Aquí está generando las rutas para la herramienta. Y aquí es donde yo puedo decir que vaya más despacito. Aquí le voy a decir que vaya al principio despacio. Lo voy a bajar hasta 800 milímetros por minuto. Y aquí me da un tiempo de 12 horas con 41 minutos. Y ahorita conforme vaya viendo cómo trabaja, lo voy a disminuir. Ay, no manches, 50 horas con 42 minutos. No. Lo voy a detener. Y le voy a aumentar el step over. Si yo detengo el carveado, se va a regresar a su punto 0. Ahí está, exactamente a coordenadas X y 0. Voy a ir aquí a los configuración de corte. Y el step over lo voy a poner aquí un 40%. A ver. Dice de 4 a 5 horas. Con estos parámetros que le puse, aquí se va a ir de 3 a 4. Me bajó 1 hora. Voy a empezar a carvear. Si alguien que esté viendo este video me puede dar algunos consejos, se los voy a agradecer mucho porque pues, estoy aprendiendo solo aquí, haciendo prueba y error. Cada vez que detienes el trabajo, tienes que volver a medirle aquí. Entonces lo voy a bajar 1 milímetro, 2, 4 milímetros. Pongo mis papelitos. Y empiezo a bajar de 0.1 hasta que sienta una buena fricción. Ahí está. Muy bien. Ahora sí, usamos la nueva posición otra vez. Sí. Y a carvear.
Vamos a reducir la velocidad nomás para probar. $1400 milímetros por minuto. Lo estoy reduciendo. No quiero que se force mucho la broca ni que haya mucha vibración. Bueno, ahora sí me despido y cuando termine de hacer este tallado, subiré fotos a ver cómo quedó. Muchas gracias por todo. Está el botón de finalizar.